Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hkawˇ kaˇ ha mawˬ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve liꞈ hpu tawˇ lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 23 te leh 24 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve yoˬ, te ve yoˬ. Hk'e te leh, hk'e te tuˬ ngaˬ nyi ma cawˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. G'aw k'ai peuˬ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ hk'aw lo tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve tehꞈ, awˬ lawn lonˉ te teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw hoˆ leh te toˇ ve awˬ yanˇ, te toˇ a laˇ k'o, chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le k'o, chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw maˇ daꞈ ve leh, chaw hk'awˇ naˍ chaw jaˆ naˍ k'oˆ leh, a yeˇ yuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, mawꞈ k'aw maˇ hoˆ hoˆ-e te-a leh, k'awꞈ ca te toˇ-a k'o, a yeˇ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, 2019, 2020 awˬ hk'aw loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo taˍ leh hpehꞈ tawˆ la ve Covid-19, coronavirus tehꞈ k'oˆ ve naˬ buiˬ lonˉ a naˬ chi htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Covid-19 naˬ buiˬ lonˉ a naˬ lehˬ, chaw awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ vuiˇ daꞈ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve lawˬ. Mawˬ daꞈ ve htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ sheh caˉ daꞈ tuˬ maˇ g'a te tuˬ te laˇ chehˇ ve lawˬ. Teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ maˇ g'a guiˇ daꞈ tuˬ te laˇ chehˇ ve lawˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le na g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu htaꞈ g'aˇ va leh, a shu htaꞈ nyi ma uiˍ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo awˬ lawn shehˆ maˬ tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ve awˬ lawn chi shehˆ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ve, yaꞈ nyi co-e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ ve hk'e, chaw luˬ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo eˍ daꞈ ve, hki daꞈ ve, taˍ hkehˍ daꞈ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ laiˉ miˬ cawˬ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ maˇ maˇ htaꞈ suh piˇ lawˬ g'a ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Roˉmaꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ tehꞈ k'oˆ maˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 5 leh 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a maˇ va cawˇ. A shu yawˇ awˬ to cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ maˇ dawˇ cawˇ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh, jaw k'ai-oˆ tehꞈ beˆ maˍ laˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te yaꞈ ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve awˬ ceˬ 40 hk'awꞈ k'awꞈ te tcuh ve htaꞈ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Zawˇraˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve daˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˍ nawꞈ ve awˬ miˇ ma chaw meh ma geh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh, ca k'oˆ piˇ la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ hu leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw meh ma hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo paw la g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve kanˉ htaꞈ taˍ te tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 5 awˬ leh meuˇ hpawˇ lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ Saˍsonˍ htaꞈ paw la piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi htaꞈ G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍsonˍ lehˬ G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ baˬ leh, G'uiˬsha Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ gaˬ tcuh piˇ ve htaꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo gaˬ ve ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍsonˍ htawˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ dawˇ ve hk'e le, yawˇ nyi ma uiˍ leh yawˇ hk'aw te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ awˬ to fawˉ ve mehˍ ve laiˉ ceuˬ te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, g'a hkanˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Saˍsonˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, g'aw nyi htaˇ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ve chaw yaˇ maˇ awˬ ve lehˬ, mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ te puiˉ te g'a te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma uiˍ chehˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ yaˇ htaꞈ k'o, nyi maˇ mawˬ tcuh lehꞈ tuˬ ve awˬ ceˬ hk'e ceh shawˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ hpaˍ i k'ai yaw k'ai mehˉ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ tzuhˇ tawˇ shaˆ hkawˇ teˇ hpaˍ, hehnˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 16, 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma uiˍ chehˇ ve pa, paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ taˍ laˇ ve htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Paw sha paˍ chi lehˬ, yawˇ miˬguiˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ g'a mawˬ le k'oˆ ve htaˇ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ g'a maˇ jaˇ ve pa taw, keu taˍ kuiˬ awˬ ti maˇ k'ehˬ ve htaꞈ pa taw leh, keu taˍ kuiˬ awˬ ti k'ehˬ ve caˬ ciˇ teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e nyi ma uiˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ jeˬ shaw hpoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ dawˇ la ve le k'oˆ ve htaˇ, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, ha lehˬ ha k'a nawˬ g'aˇ jehˇ leh chehˇ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma uiˍ chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le naˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chaw luˬ paˍ ve caˇ lanˇ awˬ hk'aw keu laˇ chehˇ le naˍ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ yuˬ k'ai tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ htawˇ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ, paw sha paˍ htawˇ a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ve awˬ lawn, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ peuˬ ve hk'e le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le, a shu yawˇ nyi ma uiˍ kuiˬ hk'aˬ kaˬ lo nyi ma uiˍ cawˇ ve le tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ hawˉ lo 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ ce. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve, yeˬ chehˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ, awˬ g'aˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi htaˇ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui lehˬ, yawˇ hui htaꞈ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, maˇ pui k'oˆ a, miˬguiˬ hk'aw beuˬ keu baˬ keu piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ shiˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui shehˆ g'aˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Nawˬ ponˬ laˇ, ponˬ laˇ maˇ ponˬ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui nawˬ te taˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ ve, yawˇ hui awˬ to yawˇ hui g'a ponˬ tuˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve maˇ heˆ law. Yawˇ hui g'a ponˬ tuˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chi teˇ yawˇ hui nyi ma uiˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui fawˉ ve mehˍ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve htawˇ, nyi ma maˇ luˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve ceh tiˉ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve hk'aw ceh tiˉ nyi ma uiˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ka tiꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ teꞈ teh taˍ laˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ mehˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ nawˬ bon shinˉ naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, nawˬ htaꞈ shiˍ peuˬ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ haꞈ shaˉ uˉ peunˍ sheh k'ai bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.